Tema, venite. Venite. Tema de Manuel. ¿En dónde vamos a vivir ahora? Yo ya no me quiero regresar con esos dos. Yo pensaba que era nuestra mamá si nos quería. No hay que dejarlo ahí. Vamos a decirle a la mamá. A la mamá sí le va a dar riata. Sí, pero Vamos a quitar el rencor de aquí. Vamos a decirle a la mamá. ya no quiero. Vamos. Vamos a decirnos. Vamos. Oye, ¿qué chile? A la mamá. Ya no hay que llorar mejor. Ese rencor ahorita nos lo quitamos con la mamá. Señora. Y no ha venido ese viejo. Señora. ¡Levántese! Señora. Vaya a ver su hijo qué está haciendo. No se Y la levanta. puerta. Señora, levántese. Esa señora. Señora. ¡Vaya, levantaste! Señora, levántese. Vaya a ver su hijo qué está haciendo con nuestra mamá. Estaba abrazada con la mamá dándose besos. Besándose está. Eso quiere ella, Porque él se fue a meter allá. porque usted lo llama, esa es la ganancia que usted lo Nosotros llama. fuimos a comprar y ahí me Mamá, queda. mamá, Vaya a verlo. Usted vaya a pegarle, mamá, vaya a pegarle, porque va a tener Hermano. Pero usted lo vio, mamá, eso es lo que Sí, se nosotros lo vimos. ¿Sabes que le picaba a tu mamá? Por eso la llama cada rato para ¿Qué darle te la dice tu mamá? Ahí acostaba Tu tirando la mamá tiene cama. la culpa, tu mamá tiene la culpa. Ese neta se metió. Se metió, pero tu mamá tiene la culpa. Vaya a verlo. No se está dando. Vamos a pegarle. Vaya a verlo. Vaya a ver cómo está. ¿Cómo está? ¿Cuánto eso quería ella? Ustedes como una puerta nos van a salvar. Ah, vaya a verlo. Vaya. Vaya a verlo. ¿En dónde está pasando? Allá está. ¿Dónde está? Aquí está. ¡Veniste! ¡Vamos a pegar! ¡Mamá! Venga, córrete. Allá otra vez. ¿Y usted tiene por qué no vamos a ganar? Mire, no me llama a mí, no me ¡Qué bonito! Mira la jeta, mira. Mira cómo me estás haciendo. No te da vergüenza meter con esa vieja. Mira cómo cargas tus... Denle, denle más. Si yo no lo llamé, usted china. ¿Acaso yo lo llamé, pues? No te da vergüenza. No te da vergüenza. Mil cosas me No da le da vergüenza. vergüenza que lo miren los hijos chiquitos. No me da vergüenza. Esa señora está aquí vergüenza ya, mamá. Ya verás lo que tiene tu hijo. Vos saliste también. Porque algo que tiene que ver con comida. Cochino. Lárgate. Vaya a corregir a su hijo. Ya, tú no me vas a... Váyase para acá. A tu casa, vaya, ven. Chica. ¿Por qué trae dinero? Te llamaron para adentro. Usted lo mandó, ¿verdad? Ajá. Usted tiene la culpa. Usted me está regañando. Usted no tiene la culpa. Usted tiene la culpa del golpe. Vamos, ya no. Vamos adentro. Ya como no te da vergüenza, como que arrastro la boca. Arráncaselo con la boca, eso. mira. Arráncaselo con Chino eso. de una vez, hombre. Vamos. Pégale. Le pego uno. Denle cuenta. La mamá. Usted deje mi hermano. Ah, le pego uno. De la cabeza. Pegale, papá. Con eso se te va a quitar la mano.
Pégale. Pegale. Entre. Mire, su hijo también. Y voy a hacer la bastante bien. ¿Qué buscas con esa vieja? ¿Qué buscas con esa vieja? ¿Ah? ¿Qué buscas con esa vieja allá? Es que ya usted ya me tiene miedo ya. ¿No te da vergüenza estar metido allá con toda esa gente? Es que usted mucho me pega mejor. Yo ya no quiero vivir con usted. ¿Cómo dijiste? ¿Cómo dijiste? ¿Y a dónde te vas a ir a vivir? En otro lado. ¿Cómo dijiste, pues? Pégale, mamá. Mira cómo te ven la gente, mira. Mamá, pégale. Mire, tú no tienes la camisa. No te da vergüenza eso, que tú estás mirando a sus patojos como cosas. Quítale esa maña. No te da vergüenza. ¿Lo vas a hacer otra vez? Ya no. Ya no, porque me voy de aquí. Pégale, mamá. Vos no entendés, mío, el puro animal. Igual esa nariz de piocha, ¿ves? Y vos te llamas la nariz de piocha. Déjate de ser el gato, ¿oíste? Si puro garabato es. Y vos provejillo. Patojo que de una vez no entiende, mío, yo. Yo creo que ese patojo, mamá. ¿Qué tanto de ti fue patojo? Oye, chica, uno la regaña, lo mismo hace. Mamá, mira, te va a pegar. Le voy a decir una cosa. Ya no aguanto. Macario sabía todo. Desde hace un mes, ¿sabe? No le dije. ¿Por qué? Porque él me dio 3 calzadas. Si ustedes no dan comida, ustedes no dan comida, solo se van a comer a otro lado y no le dan nada a los hijos. Eso es lo que hacen ustedes. Solo comen a comer a otro lado y no le dan comida a sus hijos. Ella lo sabe. Ella lo sabe. Entonces, ¿por qué no me ha dicho nada? ¿Cómo voy a saber yo, mamá, si yo ando siempre con usted? Yo no sé Yo ya me voy, ya no voy a vivir. Y déjate hacerlo de juego porque o Valeria te voy a enamorar, ¿sabes? Ajá, consejo, ¿quieres vos? Ella sabía que rato, ve. Fíjate. No me negó. Chica, no entiendes, mío, yo. Uno le dice a las palmas, ¿vas a hacer otra vez? Ya no lo voy a hacer porque me voy a ir de aquí. ¡Seguro! Ya no. Usted es mi mamá, pero ya no aguanto. Ya no aguanto. ¿Y quién tiene la culpa? ¿Quién Ya tiene no la culpa? aguanto. Falta de mi mamá. Usted ya no aguanto. Ya no aguanto. Mamá. Vaya, pues, mire, Boca machuca que es. Chile. Tiene más de que andan ahí fregando después son chillones. ¿Por qué no da comida, pues?
Usted esa maña tiene de solo salir y Yo me voy come de usted aquí. solita allá. Hasta nunca jamás. Ajá, nunca jamás. Hasta nunca. ¿Y quién me va a mantener? No trabaja. Yo trabajo. Vaya pues, ¿lo vas a volver a hacer? Ya no, ya le dije, yo me voy de aquí. Disculpa. ¿Para dónde te vas a ir? Ah, me voy a vivir en otro lado, con usted ya no puede vivir. Ya no. Ya me voy, hermano. Ay, mira, si me seguís, yo me voy de aquí Ajá, nomás. a ver, andate a ver, ¿sabes si te va a ir bien por ahí con esa vieja? Andate, voy a ver. Vos corres. Después vas a venir llorando aquí, ¿qué es lo que vas a querer aquí? Yo aquí ya no vuelo con usted ya. Vaya a la chingada, pues, voy a ver que cómo se te va a ir. Disculpa. Ajá. Ya me voy. Vaya, pues, váyase. ¿Y quién me va a mantener a mí? Voy a ver, barraco que no trabaja. ¿Quién me mantiene a mí? Vámonos. Chinaje. Ya vieron lo que provocaron. Nosotros. Ahora que nosotros cállense, porque Ah, ¿cómo no calla? porque juego lo puedo meter en la boca. Yo soy su mamá, mucho tiene que Pero ya no respetar. es. Nosotros no, ya no es, ya. Lo que dice bien, así quiere que lo salgamos. Más duro con Así un que- leño quiere que le den. Nosotros, entonces a ustedes, eso es lo que provocó esa cosa. Escúchesela. Por tu culpa lo están haciendo así. Ah, siéntense. Siéntense, a ver. Ay, te lo voy a agarrar, van a ver. Y verlos, pero se va a ver. A ver cómo te va a ir por allá y vas a ver que tenés que venir otra vez aquí. Yo me curé porque él me mantiene a mí. Ojalá que con esa pelecuda le vaya bien. Esa nariz de piocha. Nariz de piocha. ¡Andate! Voy a ver cómo te va a ir. Lárguense de aquí. Debe darme. Quédate ahí. ¡Vaya a sentarse! Ahí se pega usted, ¿verdad? Viejo sin vergüenza. Que por usted se está mi hijo. Pégale con esto a la señora mamá. Lárguense. Va pues vecina. Va pues vecina.